Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan bersama Koordinator Kementerian Perdagangan memantau kegiatan pasar murah nang dilaksanakan Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin di Kelurahan Pekapuran Laut, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 21 Februari 2022. Dalam pelaksanaan pasar murah disediakan 1.200 liter minyak lama kemasan nang dijual dengan harga 13.500 rupiah saliternya. Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan bersama Koordinator Kementerian Perdagangan memantau kegiatan pasar murah nang dilaksanakan Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin di Kelurahan Pekapuran Laut, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 21 Februari 2022. Dalam pelaksanaan pasar murah disediakan 1.200 liter minyak lamak kemasan nang dijual dengan harga 13.500 rupiah salitarnya. Kepala Dinas Perdagangan Kalimantan Selatan Birhasani wayah takuni Prima TV memadahkan, pasar murah nang bekerja sama dengan Dinas Perdagangan wan Perindustrian di kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan ini sebagai upaya membantu warga untuk mendapatkan minyak lamak dengan harga murah sesuai dengan harga eceran tertinggi. Di Banjarmasin, pasar murah ini sudah dilaksanakan untuk ketujuh kalinya. Dinas Perdagangan, ujar Birhasani, akan terus berupaya melaksanakan operasi pasar murah hingga menjelang bulan Ramadan nanti dengan bekerja sama dengan distributor minyak lamak kemasan. Bagian dari upaya pemerintah daerah Provinsi Kalimantan Selatan dan Kota Banjarmasin membantu masyarakat, ya, untuk mendapatkan minyak goreng dengan harga murah sesuai dengan HET, ya, melalui kegiatan operasi pasar minyak goreng. Ya, ini sudah yang ketujuh, Pak? Tujuh, ya, untuk Kota Banjarmasin yang ketujuh. Begitu juga di kabupaten kota lainnya juga melakukan hal yang sama. Gitu. Pak, untuk operasi pasar ini minyak goreng apakah nanti sampai menjelang Ramadan, Pak? Ya, kita akan upayakan, ya. Jadi kami menyerahkan kepada kabupaten kota untuk melakukan yang sama. Ya, dan kami provinsi siap melakukan koordinasi mencarikan sumber-sumber distributor yang bisa mendukung kegiatan operasi pasar minyak goreng ini. Koordinator Kementerian Perdagangan Sentot Kamarudin memadahkan, operasi pasar murah ini sangat membantu warga nang sedang kesusahan mendapatkan minyak lamak. Terutama kami atas nama kementerian, ya, lembaga dari Kementerian Perdagangan sangat mengapresiasi, mengaturkan terima kasih terutama kepada pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, khususnya juga di Dinas Perindakan dan Kota Banjarmasin, ya, telah melakukan operasi pasar ini yang berarti membantu, ya, pemerintah pusat dalam memenuhi kebutuhan daripada masyarakat, khususnya minyak goreng. Yang selama ini memang, ya, kita rasakan semua, minyak goreng ini boleh dikatakan bukannya langka, ada, cuman pendistribusiannya aja yang masih perlu penataan kembali. Kira-kira begitu. Sekali lagi kami atas nama Kementerian Perdagangan menghaturkan terima kasih kepada pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, khususnya Dinas Perindag Provinsi dan Dinas Perindag Kota Madya yang merealisasikan OP ini. Dan OP ini sudah tujuh kali, ke depannya ada tiga kali, ya, Pak Rahman. Terus lagi, terus, Pak. Waduh, kami sangat-sangat berterima kasih. Sementara itu, Desi, salah seorang warga, mengaku senang dengan dilaksanakannya pasar murah ini lantaran bisa dengan mudah mendapatkan minyak lamak. Cil, umpat batakun, pian dapat harga berapa nih, Cil? Minyaknya kah? Ini 27, 2 liter. Kalau di luar berapaan biasanya, Cil? Semalam tuh sampai 19.000 pang seliternya nih. Seliternya lah. Ya, inggih. Cil, mungkin kayak apa pian sebagai masyarakat sini dengan adanya pasar murah nih, Cil? Rasa senang, munnya kawa ya kalo sebulan dua kali kayak ini diadakan ya kalo. Sempat kesulitan nggak, Cil, semalam mencari, Cil, di luaran? Sempat kesulitan waktu yang di Alfamart, kada dapat tarus aku ke situ. Merasa ada di kelurahan, datang ya ke sini gitu nah. Inggih. Antrinya berapa lawas tadi, Cil? Palingan 5 menit ke sampai ke muka. Inggih. Kalau di pasaran harga berapa yang pian dapat, Cil? Iya, 19.000 seliter sempat aku menukar seliternya yang merek ini nih nah. Oh, inggih. Kalau sekarang? Merek Alif nih. Oh, sekarang? Sekarang berapa tuh? Ya, alhamdulillah ya Allah, kada kaya harga semalam kaya itu nah. Munnya kawa berkelanjut harga kaya ini ya Allah. Yanti, warga lainnya, memadahkan, walaupun dalam operasi pasar murah ini hanya dijatahi 2 liter minyak lamak, namun persediaannya selalu terpenuhi. Batakun pian, kalau di luaran dapat harga berapa aja? Luaran kosong, kada dapat takun lagi nah. Oh, terakhir menukar semalam sampai berapa, Cil? Semalam ada yang pas dapat termurah tuh. Nggih. Kalau yang di luaran selain yang ada dari ini, dari kelurahan-kelurahan nih, rancak berapa nukar di pasar? Nukar di pasar, jarang nukar di anu, di tempat. Oh, gila. Nggih. Bisa nukar di luaran. Ini berapa jar, Cil? Seliter, Cil? Oh, iya. Mantri? Hah? Mantri agak lawas kata tadi, Cil? Ya, tengah jam lah. Oh, iya. Alhamdulillah sampai batisnya sakit. Cil, kayak apa mungkin tanggapannya dengan adanya pasar murah ini di masyarakat sekitar, Cil? Ya, alhamdulillah ya lah. Ada jua tah. Jadi pang anu di Indomaret kosong. Jualnya larang pang lah. Akhirnya tah. Ujarnya satu orang dijatahi berapa, Cil? Dua.